Tahu mantong hana. Seandainya Bang Fauzi manajer lagèe nyoe. Iban. Jadi jak tajam-tajam meunan meuseue. Bang, sabar tu. Sibuk, sibuk. Siapa yang dapat yang kuku? Dia lagi mempraktekkan. Kayak mana sibuk? Meh, siapa? Sibuk, sibuk. Kira-kira lagèe nyan meunyoe Bang Fauzi jeuet keu manajer. Lôn hék. Jadi jalan, jadi jak sabe-sabe memang. Jak sabe-sabe, jak sabe-sabe. Tapi jak trep-trep memang gèt cit sebenar jih. Karena mencegah osteoporosis, jalan 1000 langkah per hari. Nanti gaga Bang Fauzi meunyoe teungoh ka meukarat that meunoe ka beugöt droe. Oh, kiban. Meunan beugöt droe gaga Bang Fauzi. Ah, lagèe nyan. Kan hai kupikir mesti. Hai kupikir. Lôn mantong hék meunyoe lagèe nyan. Kan hék berarti buet manajer nyan hék. Hék berarti buet manajer. Nyan, gohlom tingkat jih manajer mantong na kalon mat keureutah, ho nyang jak mat keureutah, puta keunoe, puta keudeh. Mau meunyo jeuet keu manajer kan tajam lom. Kan payah plueng-plueng. Kadang-kadang payah pakai skateboard. Jeuet keu GM Bang Fauzi, jeuet keu GM. Apa? Dah lé Bang Fauzi ureueng jih lé. Oh, nyoe. Kan mat keureutah memang tapi. Nyang jak mat keureutah memang. Seandainya Bang Fauzi jeuet keu GM. Kon lé jak tajam. Kon lé jak tajam meunyoe Bang Fauzi jeuet keu GM. Sprint. Sprint.